Jen la novaĵoj por lundo, la 8 de junio, la streĉeco inter Israelo kaj Irano atingis novan kaj danĝeran stadion, markante la centan tagon de la tiel nomata irana milito. Tiu ĉi konflikto komenciĝis la dudek-okan de februaro de ĉi tiu jaro, kiam kunordigitaj misilaj atakoj de Usono kaj Israelo trafis plurajn lokojn en Irano. Tiutempe la usona prezidanto Donald Trump deklaris, ke la celo de la atakoj estis instigi al ŝanĝo de la reganta reĝimo kaj ĉesigi la nuklean programon de Irano. Irano respondis per venĝaj frapoj en la regiono, precipe celante Israelon. La unua ondo de usonaj kaj israelaj atakoj mortigis la supran gvidanton Ali Ĥamenei kaj dekojn da aliaj iranaj oficialuloj. Sekvis pluraj mortigaj okazaĵoj, inclusive de misila atako in Beit Ŝemeŝ la unuan de marto, kiu mortigis 9 israelajn civilulojn, kaj alia en Haifo la kvinan de aprilo, kiu mortigis 4 civilulojn. Batalhalto estis finfine deklarita la 8 de aprilo post 40 tagoj da atakoj, kvankam ĝi ne inkludis Libanon, kie Israelo daŭre batalis kontraŭ la militgrupo Hizbolaho. La nuna eskalado komenciĝis hieraŭ, kiam Hizbolaho lanĉis raketojn al norda Israelo, responde. Israelo faris aeratakojn kontraŭ supozataj pozicioj de Hizbolaho en de sudaj antaŭurboj de Bejruto, laŭ la libana ministerio pri sano. La israela atako en Bejruto mortigis 2 homojn kaj vundis 20 aliajn. Teherano jam antaŭe avertis pri venĝo se la atakoj kontraŭ Libano daŭros. La milita centra komando de Irano deklaris, ke la israela atako en la sudaj antaŭurboj de Bejruto transpasis ĉiujn ruĝajn limojn, kaj postulis tujan ĉesigon de la milita kampanjo en Libano. Hieraŭ vespere, circa la 10 horo laŭ loka tempo, la israela armeo, konata kiel Idofo, detektis misilojn venantajn el Irano. Irano lanĉis balistikajn misilojn rekte al Israelo. Kio estis la unua rekta irana frapo kontraŭ Israelo ekde la batalhalto de la 8 de aprilo. Sirenoj avertis loĝantojn tra la tuta lando, sendante milionojn da homoj en sekurajn rifuĝejojn. La armeo raportis, ke ĝi sukcese neniigis ĉiujn misilojn kaj ke ne estis raportoj pri viktimoj aŭ damaĝoj. La irana islama revolucia gvardio asertis, ke ĝi celis la aerbazon Ramat David en norda Israelo, nomante ĝin la fonto de la agreso kontraŭ suda Libano kaj Bejruto, post la irana atako. La usona prezidanto Donald Trump sciigis sian intencon telefoni al la israela ĉefministro Benjamin Netanjahu por instigi lin eviti militan respondon. Trump diris al la novaĵagentejo Axios: "Mia sugesto al Irano, vi jam pafis viajn misilojn, tio sufiĉas, reiru al la intertraktoj por fari interkonsenton." Trump ankaŭ esprimis malkontenton pri la israelaj atakoj en Bejruto, dirante, ke ili ne estis kunordigitaj kun Usono. Tamen la israela milita gvidanto, leŭtenanto generalo Eyal Zamir, promesis, ke la armeo decideme frapos la malamikon tuj kiam la ordono estos donita. Kaj tiel okazis hodiaŭ frumatene. Israelo lanĉis aeratakojn kontraŭ militaj celoj en centra kaj okcidenta Irano. Iranaj ŝtataj amaskomunikiloj raportis pri eksplodoj en Esfahano, Karaĝ, Tabrizo kaj Teherano, kie atrestanto aŭdis almenaŭ unu grandan eksplodon okcidente de la ĉefurbo. Sekve Irano fermis la aerspacon ĉirkaŭ la internacia flughaveno Imam Ĥamenei en Teherano. La revolucia gvardio de Irano deklaris, ke Israelo uzis aerlanĉitajn balistikajn misilojn. La armeo de Idofo konfirmis, ke ĝi atakis plurajn celojn ĉe petrolkemiaj instalaĵoj en la areo de Mahŝaĥ, en la provinco Ĥuzestano en sudokcidenta Irano. La novaĵagentejo Fars raportis, ke de petrolkemia kompanio Karun Mahŝar suferis partan damaĝon pro la atakoj. La situacio plue pliakriĝis, kiam la jemenaj ribeluloj Hutioj, kiuj estas subtenataj de Irano, anoncis hodiaŭ misilan atakon kontraŭ Israelo kaj deklaris kompletan malpermeson de israela mara navigado en la Ruĝa Maro. Misil-avertaj sirenoj aŭdiĝis en Israelo kaj eĉ en najbara Sauda Arabio.
Responde alla danĝero, la Israela armeo nuligis la lernejajn klasojn tra la tuta lando, limigis publikajn kunvenojn kaj translokis la hospitalajn servojn subteren. La reprezentanto de Idofo, Efie Defrin, deklaris che Israelo respondos forte aldonante che la irana terrora regimo faris gravan eraron kaj che la armeo daŭre agos en Libano por garantii la securecon de sia lando. En la mondo de sporto kaj hispana futbalo, la juna stelo de la klubo Barcelono, Lamine Yamal Nasraoui Ebana, estis oficiale electita kiel la plej bona ludanto de la sezono en la liga por la ĵus finita ludperiodo. La premio, kiun aliuĝas e-sportoj, estis publike anoncita fine de la pasinta semajno, la kvinan aŭ la sesan de junio. Estante nur dudek-jara, Lamine Yamal fariĝis la plej juna ludanto en la historio, kiu ricevis tiun ĉi honoron. Per tio li superis la antaŭan rekordon de Jude Bellingham, kiu gajnis la premion en la sezono de 2023 ĝis 2024, kiam li estis 20-jara, kaj tiun de Lionel Messi, kiu estis 21-jara, kiam li unuafoje gajnis ĝin en la sezono de 2008 ĝis 2009. Yamal ludis decidan rolon en la sukcesa defendo de la ĉampiona titolo fare de Barcelono sub la gvido de la trejnisto Hansi Flick. La teamo finis la sezonon ĉe la pinto de la tabelo kun 94 poentoj. Dum la sezono la juna ludanto partoprenis en 20 matĉoj, trafante 16 golojn kaj farante 11, aŭ laŭ kelkaj fontoj 12 golpasojn. Lia efikeco estis nekredebla, kun golkontribuo de 1,07 por ĉiu 90 minutoj da ludo, dum li fiere portis la legendan ĉemizon kun la numero 10. Krom la ĉefa premio, li ankaŭ dividis la trofeon Zarra por la plej bona hispana golpafisto en la ligo kun sia samteamano Ferran Torres. Tio estas la unua fojo, kiam ludanto de Barcelono gajnis tiun trofeon ekde ĝia kreiĝo en la sezono de 2005 ĝis 2006. Krome Lamine Yamal fariĝis la unua ludanto en la historio de la liga, kiu estis elektita kiel ludanto de la monato 3 fojojn dum unu sola sezono. En oficiala deklaro, la klubo Barcelono laŭdis lian talenton kaj lian magian ludstilon, priskribante lin kiel konstantan fonton de driblado, goloj kaj golpasoj, kiuj kaŭzas grandajn problemojn al la kontraŭaj defendoj. Lia trejnisto Hansi Flick ankaŭ ricevis rekonon kaj estis elektita kiel la plej bona trejnisto de la sezono por la dua fojo sinsekve. Hodiaŭ estas festata la Internacia Tago de la Oceanoj, tutmonda evento okazanta ĉiujare la 8 de junio. Tiu ĉi tago estis unue proponita en la jaro 1992 fare de la Kanada Internacia Centro por Oceana Disvolviĝo kaj la Oceana Instituto de Kanado dum la Terra Pintkunveno en Rio de Janeiro. Post pluraj jaroj da peticioj, la Ĝenerala Asembleo de la Unuiĝintaj Nacioj, konata kiel UNO, oficiale establis la 8 de junio kiel la Internacian Tagon de la Oceanoj en la jaro 2009 per sia rezolucio 63/111. Aliflanke la tiel nomata Monda Tago de la Oceano, en singularo, estas kunordigata de la organizo The Ocean Project ekde la jaro 2002. La ĉi-jara oficiala temo estas reimagu, preter la mondo kiun ni konas, nova rilato kun nia oceano. Ĝi alvokas al ŝanĝo en la maniero laŭ kiu la homaro rilatas al la maroj, instigante nin fariĝi aktivaj gardantoj de ilia estonteco anstataŭ simple uzi iliajn riĉaĵojn. Krome, la praktika agado por ĉi tiu jaro fokusiĝas al la kreo de fortaj maraj protektitaj areoj nomataj MOPOA. La oceanoj kovras pli ol 70% de la tera surfaco kaj estas nepraj por la vivo. Ili produktas almenaŭ 50% de la oksigeno, gastigas la plej grandan parton de la biodiverseco kaj provizas la ĉefan fonton de proteino por pli ol 1 miliardo da homoj tutmonde. Ili ankaŭ reguligas la mondan klimaton per la sorbado de ĉirkaŭ 30% de karbonduoksido,
tamen la oceanoj suferas pro homa agado. 90% de la grandaj fiŝoj estas elĉerpitaj pro troa fiŝkaptado, kaj 50% de la koralaj rifoj estas detruitaj ĉiujare. Pli ol 11 milionoj da tunoj da plasto eniras la akvon, kaj oni taksas, ke ekzistas pli ol 170 bilionoj da plastaj eroj sur la surfaco de niaj maroj, por festi kaj eduki la publikon. Diversaj aranĝoj okazas hodiaŭ tra la mondo. En Bangkoko la regiona oficejo de UNESCO kaj la oficejo de UNO kunordigas hibridan feston kun prezentoj de studentoj pri mara konservado. En Balio, la indonezia registaro organizas la pintkunvenon pri oceana efiko aŭ OISO por diskuti pri la disvolvo de la blua ekonomio. In Usono, la Scienca Muzeo Frost en Miamo proponas specialajn sciencajn agadojn por familioj, dum en Novjorko, sur la insulo Governors, la Kultura Konsilio el Mokoko kunlaboras por prezenti koncerton kaj dansadon inspiritajn de la beleco de oceanoj.